A las 3:15 de la mañana comenzaron a escucharse disparos. Delincuentes a bordo de varios vehículos disparaban armas de grueso calibre contra una vivienda. El estruendo activó las alarmas de algunos autos. Durante varias horas, la lluvia de balas no cesó. Los reporteros buscaban resguardarse detrás de los vehículos. Al amanecer, en el interior de la vivienda baleada, fueron encontradas armas de varios calibres. Los agentes encontraron en el lugar por lo menos 250 casquillos percutidos. Durante el tiroteo, 5 casas más quedaron dañadas, así como varios automóviles. La Procuraduría de Nuevo León se hará cargo de las investigaciones. Yo soy del estado más corrupto y más violento, donde se enfrentan los cárteles peleando por el terreno. Muertes a diario y robos con violencia, con inteligencia, así jala la delincuencia. Gente inocente, sangrada tirada en el piso, donde se encuentra el bolillo robando para sacar el vicio. Parado en una esquina, te sacan el cuerno de chivo, dicen que no quede vivo, te corretean sin motivos. La andas cagando, quedas amarrado, no te metas con un pesado, te dejan culo reventado. En los frenos ahí se encuentra el crimen organizado, se llama la 821, puro morro rapado malandro. Eso les vale, verga, si tiras balas te tiran piedra, robando, magando cabrón, porque la vida es perra. Espera, culero, todavía no termino, en pañuelados con cuchillos, no dejes a ningún testigo. Estamos de impuestos para todo aquel que quiera un poco de guerra, si tú respetas a la US a ti te respeta. Está caliente mi barrio y toda la pinche ciudad, desmadres siguen las calles y nunca lo van a parar. Las jefas asustadas por lo que miran en las noticias, homicidios y robos a mano armada, todo por la avaricia. El crimen organizado en guerra con los soldados, nosotros quedamos en medio, adentro del fuego cruzado. Esto se hubiera acabado desde un principio si el gobierno dejara a la gente legalmente tomar sus vicios, pero no, el presidente le deja la plaza a sus socios. Si todo Nuevo León se convierte en un pinche negocio, en el barrio queremos poder, pero nunca se va a poder, porque tenemos un pinche gobierno que solo nos quiere joder. Yo siempre le salgo a la calle en pleitos de pandillas, ni gente valiente la huese buscando la chance para su familia, ni que va llorando, detonaciones sonando. Prepárate para lo peor, porque la guerra ya va empezando. Les habla un delincuente y desde lo mero bajo, donde aquí se batalla por el trabajo, la mera boca del lobo. Yo quiero dinero y por eso es porque robo. Mientras unos siguen con sus problemas y batallan por todo el pinche norte, unos con otros con metrallas se hallan en vallas y en batallas, perdiéndose la vida por unos gramos de raya, muriendo gente inocente, cada quien sus business y su gente. A nadie le importa que seas demente, que seas corriente, vayas con muerte o juegues con suerte, sé siempre primero el presidente, después el pueblo y la gente. A la verga, un churro de mota pa' olvidar del presente, desde los Fresnos, el meritito infierno, controlando el terreno, los amantes de lo ajeno, tumbamos micros ajenos, tiramos puro veneno y traemos el ritmo del bueno, pregúntale a quien quieran. 8, 2, 1, puro cagaderas de todas las edades, dispuestos para lo que sea, cuando sea, como sea y donde sea, puro vato loco que se chisquea. Balas perdidas, promesas incumplidas, encerrados homicidas, toda la clica, siempre viviendo chueca esta vida, pura chueca vida. La vida en estos tiempos no es igual a la de antes, hoy me cuido la espalda porque todo es un desmadre, con compas en la pinta que están desesperados, robó a mano armada, sus puertas se han cerrado, personas inocentes terminan desangradas y el grupo organizado está aliado con la placa. Son recuerdos inéditos que habitan en mi mente, carnales en el cielo pero aquí siguen presentes, no me arrepiento de la vida que he forjado, esto es un pinche ciclo que incluye tragos
ojos amargos, siempre para el frente. Somos pandilleros, pues pese a quien le pese, nunca podrán detenernos. Jefas acostumbradas a nuestras malas noticias, y ahora solo dicen cuídate, Dios te bendiga. Las puedes parar.